nango. Tipraland chwng naio. Tipraland chwng nango. O dopha rok. Chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norok rwjao hambai. Kuchungle watwi bai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani mungno sanani swkang mungno se swkang khlaio. Dophano bolongle. Taklai damario vote lai de. Damario vote lai de. Je tini salo bazar bazar berai tamni bagwi norok mano kok? Bwskang 6 tarik April talni o salmari o chini ADC elakani vote wngnai chongmari, chwng jotono sai mano. Obono rwksawi tini Rajchanti hatio chini kaisa bazar soba thangkha, vote prochar. Obo paimani yagulo chwng o jaga o bazar ni joto tong kosong tongnai, takhuk bukhuk rok bai, pai phal khai tongnai, painai rok bai, joto bai no malai chwng chini daborok mari o vote didi hinwi chwng vote bikha khaikha. Borok bai malaiwi chini damari o vote didi, chwngno chubachu khaidi, ADC elakano kwtal haste swnamna bagwi chwngno damari o vote ri kwplai khlai rohordi, chwng obono borok tini kobokmung kha koikha. Belai kaham sara chwng manwi tongo. Chini Wakhinagar, Buchungnagar, 14 nong IPFT confirm pass wngnai, obo chwng lukurokni bisingtwi tini obo mukhe mukhe chwng khorang khnai tongo, omo bai chwng khub khasrang laijak, santusto wngjak. Oboni bagwi bwskango teibo chini program rok tongo, aro bo chwng kaham khe program khlainani bagwi chaitoklai tonglai. Lukurokni kunu sanmung rok tong, kunu kok rok phirokmung rok tong? Lukurokni phirokmung tabuk jora chwng mungsa phano maya. Borokni bwkhao kha thongnaijak, bwskang 6 tarigo thangwi. Boni slai swkang damari o vote riwi IPFT no kwplai khlai rohornani bagwi borok siddhanto nalaijak, obono chwng tabuk jora khnai tongo. Chini kok obono ADC elakano kwtal haste swnamna nangnai. Tamni bagwi i ADC elakani ha obo twrwk twrwk buini dophani phainai illegal immigrant, intruder, raidai saiti haphainai borokni yago twrwk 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 khlai obo kochogwi tongo. Oboni yakni chwng phiyokna nangnai. Obono chini jonogonno phitini chwng kok samung. Jonogonno twrwk twrwk khe bujikha, puila jati ulo party. O dolo borok kobor waijai thanglaimani, olo khe party no wngkha, Congress o vote ririkha, obo borok saimankha, Tipra Motha khaikha, tamni bagwi political party khlai Tiprasano thansa khlai manliya, i kok sawi Tipra Motha khaikha. Wngma, tabuk ADC vote phaijakha, vote o se bwchana nangjak nai, mukho karjo nirbaho. Chief Executive Member chana nangchunai Tiprasano phiyokna bagwi o kok sawi jonogon rok ekkebare hotobuddhi puzzled wngwi thangkha. Hwnkhe bororok tabuk saimankha, obo o kokno sawi bororokno thumani yak ulo bo tabuk khai Tipra Mothani rally wngo, CPM ni candidate aro thangwi participate khaio. Tipra Mothani meeting wngo, CPM ni bororok aro thangwi rally khlaio. Jonogonno srai srai poriskar bai bo nukha. Obono sawi tabuk Tipra Motha o jara kha bai khuk bai uansukma bai hamjagwi khlai tongnai rok borok saimankha tabuk twrwk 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 khlai usluwi IPFT o haino hai jogdan rinani chengphio kha. Tamni bagwi salo hwnkha khe Tipra Motha, horo hwnkha khe CPM ni field khlai. Salo hwnkha khe Tipra Mothano vote marinai, horo hwnkha khe Chekhra no vote marinai. O field tabuk sara Wakhinagar, Butungnagaro choliwi tongkha. Obono saimani bororok tabuk IPFT o dole dole phainani chengphio kha.